Idzie to, idzie. Witam serdecznie. To ja, Niklaus, Mikołaj. Dzisiaj mamy 3 maja, jutro 4 maja, czyli jak można się zorientować po tytule, co jest tak jakby esencją tego filmu. Esencją jest matura. Jest egzamin maturalny, który jutro się zaczyna, jutro pierwsza część z języka polskiego i jak można się... SS-mana dostałem. I jak można się domyślić, ten film jest skierowany właśnie głównie do ludzi, którzy jutro będą ten egzamin pisać. I takie szybkie moje przemyślenie nieprofesjonalne, niezawodowe, bez mikrofonu, tak, bo się nie chcę, za leniwy jestem. Także, co ja mogę wam powiedzieć z mojego doświadczenia? Ja jak maturę pisałem, to nie wiem czemu, ale w zasadzie nie stresowałem się jakoś tak bardzo. Stresowałem się tak mniej więcej na poziomie może jakiegoś większego sprawdzianu w liceum, bo chodziłem do liceum. I jakoś tak podszedłem do tego na luzie, może nawet trochę za bardzo, może też dlatego w ogóle jakiś fliger loto, furgo albo coś się dzieje, bo jest takie larmo cały czas. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Ja do tego jakoś tak podszedłem, bo generalnie wiedziałem, że... Znaczy, tak już 3-4 dni przed maturą to wiedziałem, że już jest za późno, żeby się ratować w jakiś sposób. W sensie, że jak się czegoś nie nauczyłem do tej pory, to już się więcej nie nauczę. Już nie ma co panikować i nie ma co pogarszać sytuacji. Jeszcze taka moja nauczycielka, która uczyła mnie w liceum matematyki, której serdecznie nie pozdrawiam, bo nie przepadałem za nią, mam nadzieję, że tego nie ogląda, powiedziała, i to akurat była mądra rzecz, którą warto zapamiętać, którą nam powiedziała, że najgorsza rzecz, jaką można zrobić przed maturą, tak na 2-3 dni, to jest uczyć się. To jest uczyć się i próbować się jeszcze czegoś nauczyć, bo wtedy człowiek na pewno znajdzie coś takiego, czego jeszcze się nie zdążył nauczyć i czego nie umie. I jest bardzo duża szansa, że jak to zobaczy, to spanikuje, że nie dał rady tej wiedzy posiąść i już nie da rady, i wskutek tej paniki zacznie zapominać coraz więcej rzeczy, zacznie się stresować, no i może to generalnie ucznia performancję podczas egzaminu maturalnego o wiele pogorszyć. Także najważniejsze, już myślę od jakichś 2-3 dni, to jest, oczywiście można sobie coś tam powtarzać, liczyć jeszcze jakieś typy zadań z matematyki, jak ktoś nie jest czegoś pewny i tak dalej, ale to tylko w ramach jakiegoś takiego już doszlifowania, przypomnienia, bo w tym czasie po prostu człowiek już, myślę, nie jest w stanie posiąść nowej wiedzy i tylko może swoją sytuację pogorszyć. Także tak to właśnie wyglądało, że ja dopiero stresowałem się tak naprawdę, jak przyszło do odbierania wyników z matury. To wtedy jakoś tak to do mnie dotarło, jak się obudziłem rano i tam chyba wyniki były już dostępne wcześniej na internecie, tylko ten kod, który się tam podawało, że się logowało na stronę i tam były te wyniki, to ja ten kod oczywiście straciłem już dużo wcześniej, dlatego ja nie miałem, dlatego ten stres mnie akurat ominął. Tam koledzy do mnie pisali, koleżanki, o, czy ty już widziałeś, czy już masz, co, zdałeś, nie zdałeś? O, ja zdałem, ja zdałam, a ja tu nie zdałem. Znaczy akurat w moim liceum to wszyscy akurat co do jednego ucznia zdali. I to było jedno z nielicznych liceów w całym województwie śląskim, o ile pamiętam. No a mnie ten stres ominął, bo ja tego kodu nie miałem, ja dopiero wyniki sprawdzałem na następny dzień. I poszedłem i rano się obudziłem i dopiero wtedy to poczułem. Dopiero wtedy do mnie dotarła tak jakby powaga sytuacji i dopiero tak wtedy zaczęło do mnie docierać, a co jak tą maturę udupiłem? To co ja wtedy mam zamiar robić? Bo ja, szczerze mówiąc, przed maturą nawet nie zastanawiałem się nad czymś takim, a co jak ja tej matury nie zdam, a jak ją udupię, to co ja będę robił? To co ja będę powtarzał liceum? Co ja w ogóle? Obwieszę się na pasku od galotów? Albo nie wiem, albo pójdę zamiatać ulicę? Albo na kasę do Tesco, gdzie nawet mnie nie wezmą prawdopodobnie? Także nie zastanawiałem się jakoś nad tym. Sam teraz tak jak pomyślę, jak wrócę do tego, to nie wiem czemu. Ale chyba w sumie wynika z tego, że nie było sensu się nad tym zastanawiać jakoś szczególnie. Maturę zdałem, nawet byłem zaskoczony moją performancją, szczególnie z matematyki, bo z matematyki to ja... Szkoda Słyszycie to?
Normalnie helikoptery furgają nad Bytomiem. Mam nadzieję, że to nie Rusy. Mam nadzieję, że to nie Rusy. Już raz do nas przyszli w 1945 roku. Wiadomo, jak się skończyła ich wizyta. Ale wróćmy do tematu. Także wtedy dopiero tak w ten dzień odbierania wyników się obudziłem i poczułem ten ścisk w żołądku. I jak wchodziłem po schodach szkoły, tam na korytarzu były rozstawione biurka. Prowizorycznie wynieśli z klas stołki i siedzieli nauczyciele i każdy podchodził do swojego wychowawcy i wychowawca przekazywał mu wyniki. No, ale to wtedy odetchnąłem z ulgą, oczywiście, piłem 3 dni. Nie no, żartuję. Tak akurat tu jakoś tutaj nie było jakiegoś imprezowania, oblewania. Za to przed maturą było. To takie, no wiadomo, żeby stres wyciężyć. No i tak to wyglądało. Także co ja wam mogę poradzić? Ten film jak wrzucę to jest pewnie niedziela wieczór. Nie wiem jak mi to wyjdzie czasowo, postaram się jeszcze teraz to zrobić jakoś tak. Teraz mam godzinę 15 po 6, także może do jakiegoś wieczora późniejszego się z nim wyrobię. Także cóż, mogę powiedzieć. Posłuchajcie sobie muzyki, którą lubicie, zjedzcie sobie coś takiego, co lubicie, przygotujcie sobie jakieś dobre jedzenie, weźcie sobie długą kąpiel, taką gorącą z bąbelkami albo prysznic, pooglądajcie sobie jakiś fajny film, który lubicie, czy pooglądajcie sobie ulubiony serial. Jak już mówiłem, posłuchajcie muzyki, odprężcie się, myślcie sobie o czymś przyjemnym, połóżcie się wcześniej spać, żebyście byli wypoczęci, gotowi do akcji i cóż. No i tak to będzie. Nie jesteście pierwszymi, którzy tą maturę zdawali. Przed wami było już bardzo wielu, także nie dzieje się tak jakby żaden precedens. No, nie jest to przekroczenie roku 1000 i 2000, kiedy cały świat myślał, że nadchodzi koniec świata. Także no, nic szczególnego się nie dzieje. No. A ja cóż mogę powiedzieć? Ja z mojej strony życzę wam powodzenia, jak to się mówi, połamania pióra, żeby wam wszystkim dobrze poszło, żebyście zdali na jak najlepsze uczelnie, na wasze wymarzone, żeby wam się wszystko udało i trzymie za was mocno kciuki, nawet szwają we fuzekli. Trzymia za was ściuki. No. I to tyle ode mnie. Śląski YouTube jest po waszej stronie.